Debajo de las olas, hay un bosque que probablemente nunca has visto. La vegetación submarina es más que solo algas marinas. Hay pastos marinos, que parecen alfombras verdes en el fondo del océano, y bosques de algas marinas, con plantas gigantes que pueden crecer más altas que una casa. Estas plantas dan comida y refugio a los peces, las tortugas marinas e incluso a los camarones pequeños. Algunas, como las algas, son súper pequeñas, pero crean gran parte del oxígeno que respiramos. Las plantas submarinas también ayudan a limpiar el agua y protegen las playas de las olas grandes. Así que la próxima vez que pienses en el océano, recuerda, hay un jardín escondido ahí abajo, lleno de vida y sorpresas.